Сейчас на прямую связь с нами выходит руководитель комитета по хаджу Муса Дудургов. Он сопровождает наших паломников на священной земле. Муса, сайре дика хийла шун, доброго времени суток. Все ли паломники в здравии и готовы ли они к последним обрядам священного хаджа? Сайре дика хийла массане. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахан Ӏарафат ди да, хьажола дӀа эггара дезагӀа дола ди да ер. Пайхамаро ма аллара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, еррига хьажол Ӏарафат ди да аьнна пайхамаро, хӀана аьлча Дала дуӀайгахьа эггара, жоп даларгахьа эггара дикагӀа дола ди да шоана Ӏарафат ди аьнна. Тахан вай хьажой, Даьла къахетамца, вай мехкара хьа мел вена саг укх Ӏарафате хьакхаьчав, могаш-маьрша болаш, алхьамдулиллахӀ. Ше вар могаш-маьрша ва, дуӀа деш ба, АллахӀага дехаш ба, шоай хьажол ба, шоай болх баца нахаш ба, Даьла къахетамца. Муса, баркал хьона, Даьла раьза хилва, Дала хьажол къоабал долда шун, маьрша цӀенах кхеталда шо. Даьла раьза хилва шоана, Даьлера салам-моаршал хилда вай мехкахошка массанена.